La actividad del corazón origina ruidos y solo por excepción algunos sonidos, como son los soplos musicales. Esos ruidos se deben a fenómenos vibratorios de las paredes del corazón, de sus formaciones intracavitarias y del contenido hemático. Los ruidos son agudos y graves. Los agudos son los de alta frecuencia, esto es, de muchas vibraciones por segundo, y los graves son los de baja frecuencia con pocas vibraciones o ciclos por segundo. La auscultación del corazón puede realizarse de dos maneras: directamente o forma inmediata, aplicando el oído sobre el tórax; indirectamente o forma mediata, con el estetoscopio. La auscultación con estetoscopio puede hacerse con membrana o con campana. Con membrana se auscultan mejor los ruidos de alta frecuencia, por lo tanto, los ruidos cardíacos, primero y segundo, los frotes, los clics, los chasquidos, los soplos diastólicos de insuficiencia aórtica y pulmonar y los soplos sistólicos de insuficiencia mitral y tricuspidia y de la comunicación interventricular. Para ello, la membrana debe presionarse con fuerza. Los soplos sistólicos de estenosis aórtica y pulmonar pueden oírse indiferentemente, tanto con membrana como con campana. Con campana se auscultarán los ruidos de baja frecuencia, tercero y cuarto ruidos y los galopes. Los soplos diastólicos de estenosis mitral y tricuspidia y el soplo de insuficiencia pulmonar congénita. A diferencia de la membrana, la campana debe apoyarse suavemente sobre el tórax, teniéndola con el pulgar y el índice y apoyando el medio, parte sobre ella y parte sobre el tórax, para percibir al mismo tiempo los latidos y compararlos con los ruidos que se auscultan. Mientras se ausculta, se tomará el pulso carotidio o el choque de la punta. El ruido que coincide con el latido del pulso es el primero. Por otra parte, el primer ruido es más intenso en la punta y el segundo ruido en los focos de la base aórtico y pulmonar. La sístole es más corta que la diástole, pero si la frecuencia supera los 120 por minutos, ambos silencios tienen la misma duración, pues se acorta la diástole y se produce el llamado ritmo pendular o embriocárdico por parecerse al ritmo fetal, o cuniclocárdico por parecerse al ritmo del conejo. De todos modos, el ruido que coincide con el pulso es el primero. Escuchémoslo en una mujer embarazada. Otros hechos a tener en cuenta son las posiciones en que debe auscultarse al enfermo, los focos y las áreas de ocultación y la influencia de la respiración, del esfuerzo y de algunos medicamentos. El enfermo será examinado en decúbito dorsal, a menos que lo impida la disnea. También será examinado de pie, en decúbito ventral y en ciertas posiciones especiales. La posición de Azulay, por el soplo de la insuficiencia aórtica, con el enfermo sentado, con los brazos levantados y el tórax inclinado hacia adelante y a la izquierda. Una segunda posición de Azulay, para los soplos de la punta y el choque apexiano, con el enfermo en decúbito dorsal, las manos detrás de la cabeza y las piernas flexionadas.
en decúbito lateral izquierdo de Pajon para magnificar los fenómenos mitrales. Se harán efectuar algún ejercicio, la maniobra de Valsalva, expiración forzada con glotis cerrada, o se le hará inhalar nitrito de amilo. Con la maniobra de Valsalva se intensifican los soplos sistólicos y diastólicos, tricuspidios y pulmonares. El nitrito de amilo aumenta los sistólicos de eyección aórtico y pulmonar. La auscultación se hará reteniendo la respiración si los ruidos son poco intensos y pueden confundirse con ruidos respiratorios, y para diferenciar los frotes pleurales de los pericárdicos. La inspiración aumentará los fenómenos derechos, pues aumenta el llenado de las cavidades derechas. Intensifica el soplo sistólico de la insuficiencia tricuspidia, signo de Rivero Carballo, y el diastólico de la estenosis tricuspidia, signo de Rivero Carmona. Aumenta el desdoblamiento del segundo ruido al retardar aún más el componente pulmonar del mismo. Los focos principales de auscultación son el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho sobre el reborde esternal, el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo sobre el reborde esternal, el foco de Erb o accesorio del aórtico en el tercer espacio intercostal izquierdo, el foco mitral en la punta a nivel del quinto espacio intercostal izquierdo, un poco por dentro de la línea hemiclavicular, el foco tricuspidio a nivel del apéndice xifoides, a lo largo del reborde esternal derecho e izquierdo en el mesocardio, pero también se auscultará cuello, endoápex, axila, región subclavicular izquierda y en el espacio interescápulo vertebral izquierdo. Se llama área la zona donde irradian los fenómenos acústicos de un foco determinado. En la pared anterior y lateral se tienen área anterior del ventrículo izquierdo, entre el reborde esternal izquierdo y la línea axilar anterior, y en altura entre la cuarta y la sexta costilla. Dentro de ella está el foco mitral. Área del ventrículo derecho, en la mitad inferior del esternón, desde la línea paresternal izquierda hasta la hemiclavicular derecha. En ella se encuentra el foco tricuspidio. Dentro de ella y en el mesocardio debe ocultarse también el soplo de la comunicación interventricular. Área aórtica anterior, va del cuarto espacio intercostal izquierdo desde la línea hemiclavicular y sube oblicuamente hasta el lado derecho del cuello. En ella hay dos focos, el aórtico y el accesorio de Erb. Hacia abajo llega hasta la punta. Área pulmonar anterior, va de la tercera costilla a la región supra e infraclavicular izquierda, entre la línea paraesternal izquierda y la axilar anterior izquierda. En su interior se encuentra el foco pulmonar. Área auricular derecha está más afuera de la ventricular derecha, desde el reborde esternal derecho a la hemiclavicular derecha, entre cuarta y quinta costilla. Aquí se oye el soplo de la comunicación interauricular y de la insuficiencia tricuspidia. Sobre la pared posterior se proyectan las siguientes áreas. Área de la aurícula izquierda, entre el ángulo de la escápula y la base del pulmón, y entre la columna y la línea infraescapular izquierda. Es importante para ocultar los fenómenos mitrales. Área pulmonar posterior, horizontal, entre ambos omóplatos,
para los eventos de la arteria pulmonar. Área aórtica posterior, vertical a lo largo de la columna para la coartación de la aorta y la aorta descendente. Comprende el espacio interescapulovertebral. El primer ruido se considera debido al cierre de la válvula auriculoventricular, de manera sincrónica o la mitral un poco antes de la tricúspide. Su foco máximo de auscultación está en la mitad inferior de la región precordial, en especial en la punta. El segundo ruido se debe al cierre de las válvulas sigmoideas aórtica y pulmonar. Primero cierra la aórtica y después la pulmonar. Su sitio de máxima auscultación está en los focos de la base, aórtico y pulmonar. Hasta los 25 años de edad, aproximadamente, el segundo ruido es más intenso en el foco pulmonar y después de los 25 años se oye más en el aórtico, pues como consecuencia de la presión arterial se alteran las valvas aórticas. Escuchémoslo. En el fonocardiograma, registrado a nivel de la punta, el primer ruido consta de 4 componentes. El primero es inaudible y se debe a la contracción auricular. El segundo componente se debe a la contracción ventricular. El tercero se debe al cierre de las válvulas auriculoventriculares. Primero se cierra la mitral y después la tricúspide. Es el componente que más se oye. El cuarto componente es también casi inaudible y se debe a la apertura de las sigmoideas aórtica y pulmonar. Primero se abre la pulmonar y después la aórtica, al revés del cierre. El segundo ruido presenta 3 componentes. El primero es inaudible y es ventricular. El segundo es el que más se oye y se debe al cierre de las válvulas sigmoidea aórtica, 2A, y pulmonar, 2P. El tercero es vascular. El componente de apertura mitral y tricuspidia no se oye. El primer ruido es más intenso cuando la conducción auriculoventricular es más rápida y por ende el PR es más corto, menos de 0,12 segundos. Recordamos que normalmente de 0,12 a 0,20, 0,18 en el niño y 0,22 en el anciano. ¿Se debe a qué? Al iniciarse la contracción ventricular, la mitral está aún abierta. Se oye, por ejemplo, en el síndrome de Wolff-Parkinson-White. Escuchémoslo. En la estenosis mitral es tan intenso que se llama chasquido de cierre o primer ruido brillante. Simula un soplo en el fonocardiograma. La rigidez de las valvas hace que se comporten como vela de barco al viento, chasqueando hacia arriba al cerrarse, dando el primer ruido brillante, y hacia abajo al abrirse y dando el chasquido de apertura. Escuchémoslo. En el eretismo cardíaco, el esfuerzo mantiene abierta la mitral en diástole y el primer ruido se vuelve musical. Escuchémoslo.
El primer ruido está apagado cuando el PR es largo, mayor de 0,20 segundos, como sucede en el bloqueo de primer grado. Las valvas están calcificadas y en la insuficiencia cardíaca, en el shock y en el infarto. Escuchémoslo. Se dice que el primer ruido está desdoblado cuando entre sus componentes oíbles, mitral y tricuspidio, hay una separación mayor de 0,07 segundos. Aquí lo vemos en una taquicardia paroxística ventricular. En realidad, no existe un desdoblamiento genuino del primer ruido, salvo en el bloqueo completo de rama derecha, porque el ventrículo derecho se contrae más tarde. Escuchémoslo. En los demás casos se llama pseudodesdoblamiento y se debe a un cuarto ruido presistólico antes del primero, como sucede en la insuficiencia cardíaca y en el bloqueo de primer grado con PR largo. Presencia de clic protosistólico de eyección, es el cuarto componente del primer ruido que se ha vuelto audible. Es propio de la estenosis aórtica y pulmonar. Y la presencia de un soplo presistólico, como sucede en la estenosis mitral, en que constituye el reforzamiento del retumbo diastólico. El segundo ruido se desdobla normalmente en inspiración, en el foco pulmonar, porque aumenta el gasto ventricular derecho, y como consecuencia se prolonga la sístole del ventrículo derecho y se retrasa el cierre de la pulmonar. En expiración el desdoblamiento desaparece. Por lo tanto, el desdoblamiento del segundo ruido fisiológico o respiratorio se presenta en inspiración y desaparece en expiración, como vemos en este fonocardiograma. El segundo ruido debe auscultarse con el enfermo acostado, pues en posición sentado de pie disminuye el retorno venoso y por lo tanto desaparece el componente pulmonar y por ende el desdoblamiento. Si en posición de pie durante la expiración el desdoblamiento en vez de desaparecer se mantiene, indica enfisema en un enfermo mayor de 40 años y sin cardiopatía. Cuando aparece en inspiración, pero en expiración no desaparece, sino que se mantiene, se llama permanente o persistente e indica bloqueo de rama derecha y estenosis pulmonar, como vemos aquí. Se acompaña de soplo sistólico de eyección pulmonar. Esta figura nos muestra cómo en la estenosis pulmonar y en el bloqueo de rama derecha el desdoblamiento se produce en inspiración pero se mantiene en expiración. Desdoblamiento permanente o persistente también se presenta en la hipertensión pulmonar primaria o secundaria. Cuando el desdoblamiento se mantiene igual tanto en inspiración como en expiración, se habla de desdoblamiento fijo y es propio de la comunicación interauricular. Aquí se ve un desdoblamiento fijo en un síndrome de Eisenmenger, que es comunicación interauricular más hipertensión pulmonar e inversión del shunt. El desdoblamiento fijo se debe a que ambas aurículas se llenan de la misma manera.
También se presenta en la insuficiencia ventricular derecha. Escuchémoslo. Cuando en vez de desdoblarse en inspiración lo hace en expiración, se llama desdoblamiento paradojal. Se ve en el bloqueo completo de rama izquierda y en el síndrome de Wolff-Parkinson-White tipo B, por retardo eléctrico del ventrículo izquierdo, pues primero se contrae el ventrículo derecho y después el izquierdo. Aquí lo vemos en una estenosis aórtica en que se prolonga el cierre aórtico, por lo que se produce una inversión en el cierre, primero el pulmonar y después el aórtico. Escuchémoslo. El componente pulmonar del segundo ruido está apagado en la estenosis pulmonar y está más intenso en la hipertensión pulmonar, como sucede en el cor pulmonale y en la comunicación interauricular por dilatación del ventrículo derecho. Escuchémoslo. El componente aórtico está apagado en la insuficiencia aórtica y en la estenosis aórtica grave y en el shock, y se oye aumentado en la hipertensión arterial a nivel del foco aórtico. Escuchémoslo. En la dilatación de la aorta por arterioesclerosis, en los aneurismas y en la sífilis, el segundo ruido se vuelve musical y se parece al ruido de una trompeta. Por eso se llama clangoroso. Escuchémoslo. Ambos ruidos se oyen apagados en el derrame pleural, en la obesidad, en mujeres con masas voluminosas y en el enfisema. Escuchémoslos aquí acompañados de soplo tubario. Los otros ruidos cardíacos son el tercero y el cuarto. Su presencia da un ritmo llamado a tretiempos por la presencia de un ruido agregado que puede ser el tercero o el cuarto. Cuando se agregan algunas condiciones, se constituye el galope, que es un ritmo a tretiempo con cadencia particular. El cuarto ruido es presistólico, esto es, se presenta antes del primer ruido, por eso simula un desdoblamiento del mismo, son izquierdos y derechos.
El cuarto ruido derecho se percibe en la estenosis pulmonar y en la comunicación interauricular y se ausculta mejor a nivel del cuarto espacio intercostal izquierdo. El cuarto ruido izquierdo se oye en la punta, aumenta con la inspiración y se presenta cuando el ventrículo izquierdo no se rellena bien, pues se dilata poco. Como sucede en la estenosis aórtica, la hipertensión arterial, la cardiopatía isquémica. La presencia del cuarto ruido, tanto derecho como izquierdo, indica que el ventrículo correspondiente no se dilata bien, pero no implica necesariamente una insuficiencia cardíaca. Desaparece cuando se instala fibrilación auricular. Escuchémoslo. Aquí vemos los 4 ruidos cardíacos, cuarto, primero, segundo, tercero. El cuarto ruido precede al primero, es presistólico y de baja frecuencia, por eso se oye mejor con campana y se sitúa entre la P y la Q del electrocardiograma y coincide con la onda A del yugulograma. El tercer ruido es también de baja frecuencia y se oye mejor con campana. Es protodiastólico y está separado del segundo ruido por un espacio de 0,12 segundos. Entre el segundo y el tercero, cuando existe, se ubica el chasquido de apertura de la mitral. El primero coincide con el QRS, el segundo viene un poco después de la T. En esta imagen vemos un cuarto ruido intenso que simula un desdoblamiento en un enfermo con hipertrofia ventricular izquierda. En esta otra imagen se ve el tercer ruido en una insuficiencia mitral, de ahí el soplo mesotelesistólico con borramiento del componente aórtico del segundo ruido. El tercer ruido normalmente puede oírse en jóvenes con eretismo cardíaco y vagotonismo. Si se oye después de los 40 años, hay que pensar en galope. Y si se palpa, se llama tremor cordis. Los clásicos llamaban ictus cordis al choque de la punta único, normal, y tremor cordis cuando era doble, por tercero o cuarto ruido agregado. La presencia de un cuarto ruido indica que el ventrículo no realiza un buen llenado porque se distiende mal. Indica que puede estar hipertrofiado, pero no necesariamente insuficiente. Sobrecarga sistólica izquierda, estenosis aórtica, hipertensión arterial, etc. En cambio, un tercer ruido indica siempre un corazón enfermo. Se ve en la sobrecarga diastólica izquierda, insuficiencia mitral, comunicación interventricular, ductus permeable, etc. Escuchémoslo en un joven. El tercer ruido se debe al llenado rápido ventricular. El izquierdo se oye en la punta y se presenta en la insuficiencia mitral, comunicación interventricular y en la insuficiencia ventricular izquierda porque aumenta la presión de fin de diástole. Cuando se produce el llenado ventricular rápido, el ventrículo no puede distenderse bien y sus paredes vibran, dando el tercer ruido. No se presenta
en la estenosis mitral porque no se puede producir el llenado ventricular rápido, a pesar del aumento de presión en la aurícula izquierda. El tercer ruido derecho se oye mejor en la parte inferior del esternón, en su borde izquierdo, y como todo evento derecho, aumenta durante la inspiración. Se debe al llenado rápido del ventrículo derecho cuando aumenta la presión en la aurícula derecha, como sucede en la insuficiencia tricuspidia, la pericarditis constrictiva y la insuficiencia ventricular derecha. Se llama ritmo de galope a un ritmo de 3 tiempos por la presencia de los 2 ruidos normales y un ruido agregado, el tercero o el cuarto, que está más acentuado, que se ve y se palpa y que tiene cadencia de galope, cuando la frecuencia está entre 90 y 120 por minuto. Si hay taquicardia, ambos ruidos agregados se acercan y se suman, dando el galope de suma. Esta imagen muestra los 3 galopes: el protodiastólico por tercer ruido, el presistólico por cuarto ruido y el mesodiastólico por la suma de los 2, respectivamente ventricular, auricular y aurículo-ventricular. El ruido de galope protodiastólico es un ruido sordo, intenso, tanto que provoca un choque precordial. Por eso a veces es más visible y palpable que audible. Los clásicos aconsejaban realizar la auscultación directa colocando el oído sobre el tórax. Se ausculta mejor en la punta, el galope izquierdo, y en el reborde esternal izquierdo, el derecho. Además, se escucha mejor en decúbito de Pachón y después de un ejercicio. El intervalo entre el segundo ruido y el tercero está entre 0,11 y 0,18 segundos. Escuchémoslo. El ruido de galope presistólico se presenta cuando aumenta la contracción auricular, como sucede en la insuficiencia cardíaca o cuando disminuye la distensibilidad del ventrículo izquierdo, como sucede, por ejemplo, en la pericarditis constrictiva. Se lo conocía anteriormente como adiastolia y se describían 2 formas. La que se debe a acortamiento de la diástole, como sucede en la taquicardia, y la que se debe al llenado ventricular insuficiente, como sucede en la pericarditis y en la estenosis tricuspidia, que al dificultar el llenado del ventrículo derecho, produce hipertensión venosa sistémica con edema, hepatomegalia y ascitis. A diferencia del ventricular, el auricular tiende a presentarse las cardiopatías con sobrecarga sistólica e hipertrofia ventricular. En cambio, el ventricular o protodiastólico suele presentarse en las cardiopatías con sobrecarga diastólico de volumen y por ende con dilatación o hipotonía muscular. El galope auricular, por lo tanto, se presenta el derecho en la estenosis pulmonar y en la insuficiencia ventricular derecha, y el izquierdo en la estenosis aórtica, la cardioesclerosis coronaria, las miocardiopatías y la hipertensión arterial. Cuando hay fibrilación auricular, desaparece. Cuando la contracción auricular coincide con el llenado rápido ventricular, los 2 ruidos se fusionan y dan el galope de suma. Esto puede ocurrir cuando la taquicardia está entre 130 y 150 por minuto y se acorta la diástole,
o cuando hay bloqueo aurículo-ventricular de cualquier grado o cuando hay aleteo auricular y extrasistolia ventricular. Seguiremos con ruidos agregados y soplos.